Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading. Notun din laga swagat ase. Aji din 626. Aji laga povitro kitab puribole tu Bhajan Gana khan laga kitab, chapters 89 through 93. Bhajan Gana khan chapter 89. Desh laga diktar humode ekta bhajan, utu Ezra jati Ethan laga maskil. Ami kuribo gana utu Malik laga, utu morom lagia khan laga hudai nimite. Ami laga mukh pura ami janai dibo apuni laga biswasi khan sob khandan khan ke. Kele koile ami koisile, morom lagia banai dibo hudai nimite. Apuni laga biswasi khan apuni rakhibo ekdam swarg khan bhitor te. Ami banaise ekta khuta milai kene rakhia ami laga bisari lua logote. Ami kosom khaisile ami laga nokor David osor te. Apuni laga bichon ami rakhibo hudai nimite aro banai dibo apuni laga raja buhia jaga sob khandan khan nimite. Selah. Aru tu swarg khan kuribo nam ucha apuni laga asurit khan laga. O Malik, apuni laga biswasi khan bi utu Isor laga manu khan laga utu juma hua bhitor te. Kele koile kun ke utu swarg bhitor te milabole paribo utu Malik logote? Utu takot thakia laga utu chokra khan majo te kun hobole paribo utu Malik nisina? Isor ke bishi bhoi kuribole lage, Isor laga manu khan laga juma hua jaga te, aru sonman kuribole laga tai khan sob jun kol kuri kena ase tai ke. O dud laga sipoi khan laga Malik Isor, kon ase takot thakia Malik apuni nisina? Nahoile apuni nisina biswasi kol kuri kene apuni ke? Apuni cholai thake utu samundar laga utu hala. Jetia itu laga utu hilia pani khan uthe, apuni chup kurai de tai khan ke. Apuni bhangaise Rahab ke tukra khan kuri kene, enika ekta jong ke muraise. Apuni kurise alag alag apuni laga dushman khan ke apuni laga mosto hath pura. Utu swarg khan ase apuni laga, itu prithibi bi ase apuni laga. Itu prithibi aro itu laga utu borta khan hoile apuni paise takhan ke. Utu uttar aro utu dakshin apuni banaise takhan ke. Tabor aro Hermon khushi hobo apuni laga naam te. Apuni laga ase ekta takot thake hath aro ucha ase apuni laga daina hath. Thik faisla aro faisla thake apuni laga raja buhia jaga te. Morom lage aro husa jabo apuni laga mukh age. Asis ase utu manu khan jun jane ase utu khushi laga was. Takhan birabo, O Malik, apuni laga mukh laga utu ujala de. Apuni laga naam de takhan khushi hobo pura din. Aro apuni laga husa de thakia khan de hobo takhan dangor. Kele koile apuni ase takhan laga takot laga utu sonman, aro apuni laga morom dikhai dia de ami khan laga shing hobo dangor. Kele koile utu Malik ase ami khan laga bachai dia, aro Israel laga utu pobitro ekjon ase ami khan laga raja. David ke Isor laga kosom. Titya apuni kotha koise, sapna te apuni laga pobitro ekjon logote, aro koise, ami rakhise modot ekjon opor te jun takot thaki ase, ami dangor kurise ekjon ke utu manu khan pura bisari kene ulai kene. Ami paise ami laga nokor David ke, ami laga pobitro tel pura kurise ami pobitro tai ke. Jun logote ami laga hath thaki jabo, ami laga hath bi takot dibo tai ke. Utu dushman nakuribo thik tai opor te, bia kuria khan laga utu chokra bi diktar nadibo tai ke. Aro ami mari kena girabo tai laga dushman khan ke, tai laga mukh age aro bimar dibo takhan ke jun khin kuri tai ke. Hoilebi ami laga biswasi khan aro ami laga morom lagia thakibo tai logote. Aro ami laga naam di tai laga shing hobo dangor. Ami rakhibo tai laga hath bi utu samundar te, aro tai laga daina hath utu nodi khan te. Tai kandi kene kobo ami osor te, apuni ase ami laga baba, ami laga Isor, Aru ami laga pap pura bachai dia laga utu pathor. Aru bi ami banabo taike ami laga poila jonom, itu prithibi laga utu raja khan pura dangor. Ami laga morom lage ami rakhibo tai nimite hodai, aru ami laga kotha milai kena rakhia thakibo thik tai logote. Tai laga vision bi ami kuri dibo thakibole hodai nimite, aru tai laga raja buhia jaga laga swarg laga utu din khan nisina. Tai laga bacha khan charise koile ami laga niyom, aru nabiraile ami laga faisla khan bhitor te. Tai khan bhangaise koile ami laga likhia niyom khan, aru narakhile ami laga kotha khan, tetya ami log kuribo tai khan laga galti khan ke utu lathi pura, aru tai khan laga bia ke mar khan pura. Enika hoile bi ami laga bhal morom khan ami pura nalobo tai pura. Dibole bi nohoi ami laga biswasi khan ke haribole. Ami laga kotha milai kena rakhia ke ami nabhangabo. Bodoli bi nakuribo, utu saman juntu jaise ulai kena ami laga hot khan pura. Ekbar juntu ami kosom khaise ami laga pobitro khan pura, utu ami nakuribo misa David osor te. Tai laga vision thakibo hodai nimite, aru tai laga raja buhia jaga utu suraj nishina ami age etu ke rakhi dibo hodai nimite utu chand nishina, aru ekta biswasi janai dia nishina swarg te. Selah. Utu raja laga utu haria nimite mon dukh. Hoile bi apuni chari dise aru moila kurise. Apuni khung hoise, apuni pura pobitro kuri dia logote. Apuni banaise, namania apuni laga nokor laga utu kotha milai kene rakhia ke. Apuni moila kuri dise tai laga raja laga tupi, philai kene etu utu mati te. Apuni bhangai kene giraise tai laga sob bhera khan. Apuni anise tai laga mosto jaga khan bia kuri kene. Sob jun bar kure utu rasta pura bia kuri tai ke. Tai ase ekta khen lagia tai laga osor manu khan nimite. Apuni rakhise tai upor te bia kuria khan laga utu dahina hat. Apuni dise tai laga sob dushman khan ke khushi hobole. Apuni ghurai bi dise tai laga dao laga utu kinar. Aru dia nai tai ke khara hobole utu lurai te. Apuni kurise tai laga sunman jabole aru philai dise tai laga raja buhia jaga niche utu mati te. Tai laga jawan laga utu din khan apuni chutu kuri dise. Apuni bon kuri dise tai ke sorom pura. Selah. Bachai dibole nimite ekta prarthana. Kiman deri, Malik, apuni lukabo niche ke hodai nimite? Apuni laga khung julibo jui nisina? Mon te rakhibi, kiman chutu ase ami laga homoi. Ki nimite apuni banaise sob manu khan ke misa misi bhitor te? Ki manu ase tai jun jinda thake aru nathake moria? Paribo tai olabole tai laga atma utu khupor laga utu hat pura? Selah. Malik, kote ase apuni laga poila laga bhal morom khan, juntu apuni kosom khaisile David osor te, apuni laga hosa bhitor te? Mon te rakhibi, Malik, apuni laga nokor khan laga utu khen lagia. Kinika ami bukhi ase, ami laga chati bhitor te, utu sob takot thakia manu khan laga utu khen lagia. Ji pura apuni laga dushman khan khen kurise, O Malik, ji pura tai khan khen kurise, apuni pura pobitro kuri dia laga utu rasta khan. Asis hobi utu Malik laga hodai, hodai nimite. Amen aro amen. Bhajan Gana khan, chapter 90. Chauda kitab. Bhajan Gana khan 90 through 106. Isor aro manu laga, Isor laga utu manu Moses laga ekta prarthana. Malik, apuni asile ami khan laga dhakia jaga sob khandan khan te. Before the mountains were brought forth, or ever thou hast formed the earth and the world, even from everlasting to everlasting, thou art God. Utu pahar khan ahibole age, nahoile etu prithibi aro dunia ke apuni ketia bi tiyari kuribole age, utu hodai pura hodai tok apuni ase Isor. Apuni ghurai de manu ke khotom de, aro koi de, wapas ahibi, apuni khan manu khan laga bacha khan. Kile koile 1000 sal khan apuni osor te hoise hoile bi, chinika ja kali, chitia, utu hoise bar aro chinika ekta homoi utu rati te. Apuni bukhi kene takhan ke loi jai, chinika ekta ban pani pura. Takhan ase chinika ekta tupuni, pichor te ase takhan ghas nishina juntu dangor hoi. Pichor te itu bhal hoi aro dangor hoi. Sam te itu ke kati kene girai aro sukhi jai. Kile koile ami khan ke khai de apuni laga khung pura, aro apuni laga bishi khung pura ami khan diktar pai. Apuni rakhise ami khan laga bia khan apuni age, ami khan laga lukai thakia pap khan apuni laga muk laga utu ujala de. Kile koile ami khan laga pura din khan par hoise apuni laga bishi khung bhitor te. Ami khan par kuri ase ami khan laga sal khan, chinika ekta kahani juntu koi dise. Ami khan laga sal khan laga utu din khan ase, dinta 20 sal khan aro 10. Aro takot nimite hoile tai khan hobo charta 20 sal khan. Titia bi ase takhan laga takot diktar aro dukh. Kile koile itu joldi katibo aro ami khan uri jabo. Kun jani ase apuni laga khung laga utu takot? Apuni ke jiman bishi bhoi lage, enika ase apuni laga bishi khung. Etu nimite hikabi ami khan ke ginti kuribole ami khan laga din khan, titia ami khan chulabo ami khan laga mon khan dimag phine. Wapas ahibi, O Malik, kiman diri? Aro etu ke pap pura map mangibole dibi, apuni laga nokor khan nimite. O mon phurta kuribi ami khan laga joldi apuni laga morom lagia pura. Titia ami khan khushi lagibo aro bhal lagibo ami khan laga pura din khan. Dibi ami khan ke bhal lagibole utu din khan hisab te, jiman apuni dukh dise ami khan ke, aro utu sal khan jiman ami khan dikhise bia. Apuni laga kam ahibole dibi, apuni laga nokor khan osor te, aro apuni laga sunman tai khan laga bacha khan osor te, aro ami khan laga Isor, utu Malik laga utu sundor hobole dibi, ami khan upor te, aro rakhibi apuni ami khan laga hat khan laga utu kam ami khan upor te. Hoi, ami khan laga hat khan laga utu kam rakhibi apuni itu. Bhajan Gana khan chapter 91. Isor ami khan laga bachai dia. Tai jun thakia utu sob pura ucha laga utu lukai thakia la jaga bhitor te thakibo utu Parmeshwar laga utu chaya niche. Ami kobo utu Malik laga tai ase ami laga thakia jaga aro ami laga mosto ghor. Ami laga Isor tai bhitor te rakhibo ami biswas. Ji hoile bi tai ulai dibo apuni ke utu sikari laga utu phan pura aro utu jokhom bimar pura. Tai bon kuribo apuni ke tai laga pankha khan pura aro tai laga pankha khan niche kuribo apuni biswas. Tai laga hussa hobo apuni laga thal aro komor rusi. Apuni nalagibo bhoi utu bia nimite rati te. Utu tir nimite bi nohoi, juntu uri din te. Utu bimar nimite bi nohoi, juntu birai thake andhar bhitor te. Utu khotom kuri dia nimite bi nohoi, juntu philai din majo te. 1000 giribo apuni laga kinar te, aro 10,000 apuni laga daina hat te. Hoile bi itu nahibo osor te apuni laga. Khali apuni laga suku khan pura apuni dikhibo aro sabo utu bia laga utu inam. Kile koile apuni banaise utu Malik, jun ase ami laga thakia jaga, utu sob pura ucha ke apuni laga thakibole jaga. Tate nagiribo kiba bia apuni ke, kiba bimar bi nahibo apuni laga thakia jaga osor te. Kile koile tai dibo tai laga dut khan ke sa lua kuribole apuni opor te. Rakhibole apuni ke apuni laga sob rasta khan bhitor te. Takhan pukhibo apuni ke takhan laga hat khan bhitor te. Nahoile apuni maribo apuni laga theng ekta pathor te. Apuni theng rakhibo utu bhag janwar aro sap opor te. Utu jawan bhag janwar aro utu dragon juntu ke apuni kuchabo, theng khan niche. Kile koile tai rakhise tai laga morom ami opor te, etu nimite ami ulai dibo tai ke, ami rakhibo tai ke ucha te. Kile koile tai janise ami laga naam. Tai matibo ami opor te aru ami jawab dibo tai ke. Ami thakibo tai logote diktar te aru ulai dibo tai ke. Aru sonman dibo tai ke. Lamba jibon logote ami mon phurta kuribo tai ke. Aru dikhabo tai ke ami laga pap pura bachai dia. Bhajan gana khan chapter 92. Naam ucha laga ekta gana, Sabbath din nimite ekta bhajan gana nohoile gana. Etu ase ekta bhal saman dibole, dhanyabad khan aru utu Malik osor te. Aru kuribo gana naam ucha laga apuni laga naam te, o sob pura ucha. Dikhabole apuni laga bhal morom khan bichor te aru apuni laga biswasi khan hodai rati te. Ekta dosta dar khan laga bajana opor te, aru utu bajan bajana opor te, utu harp bajana opor te, ekta pobitro awaz logote. Kile koile apuni Malik banaise ami ke bhal lagibole apuni laga kam pura. Ami jitibo apuni laga hat khan laga utu kam khan bitor te. O Malik, kiman bisi dangor ase apuni laga kam khan, aru apuni laga bhabona khan ase bisi bitor te. Ekta mara mari kuria manu najane, ekta okora bi bujibole nohoi etu. Jitia utu bia uthe utu ghas nishina, aru jitia galti kuria laga utu sob kam khan bisi hobole lage. Etu ase tate tai khan khotom hoi jabo hodai nimite. Hoile apuni Malik ase, sob pura ucha hodai hodai nimite. Kile koile lo apuni laga dushman khan, o Malik, kile koile lo apuni laga dushman khan khotom hoi jabo. Galti kuria laga utu sob kam khan ke bikai dibo. Bikai dibo. Hoile bi ami laga sing kuri dibo apuni dangor ekta sing thakia khora laga utu sing nishina. Ami ke kuribo pobitro sapa tel pura. Ami laga suku bi dikhibo ami laga lagia, ami laga dushman khan opor te, aru ami laga kan khan hunibo ami ke bia kuria laga utu lagia jun uthise opor te bia pai kene ami ke. Utu husa te thakia bhal hui thakibo, utu dal ghas nishina. Tai uthi thakibo Lebanon te ekta cedar ghas nishina. Utu khan jun khan ke lagabo, utu Malik laga utu ghor bitor te bhal hui thakibo. Ami khan laga Isor laga etu, utu faisla ghor khan bitor te. Takhan ani thakibo guti pura hui kene bi. Takhan hobo mosto aru bhal pura thakia. Dikhabole utu Malik ase sita. Tai ase ami laga pathor aru tate nai misa te thakia khan tai bitor te. Bhajan gana khan chapter 93. Isor utu raja. Utu Malik chulai thake, tai ase lagai kene raja laga takot pura. Utu Malik ase lagai kene takot pura, ji pura tai bandise niji ke. Etu prithibi bi ase thik pura rakhi kene, titia etu naparibo hilibole. Apuni laga raja buhia jaga ase thik pura rakhi kene poila pura. Apuni ase hodai pura. Utu ban pani khan uthaise opor te. O Malik, utu ban pani khan uthaise opor te takhan laga awaz. Utu ban pani khan uthai opor te takhan laga hilia pani khan. Ucha opor te thakia utu Malik ase, takot thakia bisi pani khan laga utu awaz pura. Hoi, utu samundar laga utu bisi hilia pani khan pura. Apuni laga niyom khan ase ekdam hosa, pobitro hui jai. Apuni laga ghor, o Malik, hodai nimite. Isor para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni loise. Aru pobitro atma hi apuni khan jiban te asurit kam hobole dibo. Isor hi sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.